Nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Xws li hnub no ces kuv kuj los ua ib qho video qhia txog nej tu cov nyuam qaib qus rau lub caij ntuj nag no na yom. Lub caij ntuj nag no ces yog lub xya hli thiab yim hli no ces nws muaj nag na yom. Yog nej cov nyuam qaib qus hais tias daug rau lub caij ntuj nag no no ces nej yuav tsum ua zoo tu thiaj li ciaj na yom. Thiab xws li uas nej cov phooj cov ywg sawv daws uas nej nyiam tu cov qaib qus pom ib thiab pom ob uas kuv hais tag los ntawd es nws tseem muaj ntsis tseem tseem qaib qus na yom, ces nej tu rau lub caij ntuj nag ces nyuaj tsawv na. Nyuaj tsawv ces yog nej yuav tsum muab kaw ib yam li uas xws li kuv pom, ib yam li nej pom qhov kuv muab kaw no na yom. Qhov no ces kuv lam muab kaw thaij ua piv txwv rau peb xwb yom. Nej tau muab nrhiav cov tawb, nej muab kaw kom cov nyuam qaib ko nws kuj tawm tsis tau, ho tus pob los nws kuj tawm tsis tau mus ncig na yom, ces thiaj li yuav ciaj. Xws li lub caij ntuj nag no ces cov nyuam qaib no yom, yog nyuam qhuav daug no ces yog ntawm nej tej thov vaj thov tsev no yom, nws muaj ntsis fab lossis muaj ntsis muaj nroj tej no ces zoo dua no ces nej kuj txhob tso tso ib yam li cov nyuam qaib thaum tag kis sawv ntxov no yom, ces nej txhob muab tso ntxov ntxov na yom, nej yuav tso mus ncig ua si los nej txhob muab tso ntxov ntxov. Vim yog tias nej tso ntxov no ces nws yuav mus paug tej lwg ko na yom, ib yam tag kis sawv ntxov no ces nws tseem muaj muaj lwg na yom, ces cov nyuam qaib ko nws mus kwm cov lwg ko ces yuav ua rau cov nyuam qaib ko nws mob qhov muag na cov phooj ywg na yom, nws mob qhov muag. Lub caij ntuj nag no tos li cov nyuam qaib pheej muaj mob qhov muag, peb ntau tug kuj tsis paub yom hais tias ua cas cov nyuam qaib pheej mob qhov muag thiab mob mob co tej ntawd na yom. Ces qhov tseeb ces yog vim yog tag kis sawv ntxov no yom, nws muaj muaj lwg ces nej tsis muab kaw es nej pheej muab tso mus kwm lwg ko ces cov nyuam qaib ces nws thiaj li pheej mob mob tej qhov muag lossis pheej mob mob tej cov muag ko na yom. Ces zoo dua ces yuav tsum muab kaw xwb yom, muab kaw kom thaum twg lig tsawv es cov lwg ko qhuav no ces nej muab tso mus ncig los tsis ua cas yom, thaum ntawd ces kom nws thiaj tsis kwm tau cov lwg ko na yom, ces cov nyuam qaib thiaj li ciaj na yom cov phooj cov ywg na. Xws li tus no no ces kuv tus poj no thiab zaj me nyuam no no ces ib yam li hais uas nws tsis yog, nws yog qaib dib xwb na, nws yog qaib dib xwb, nws tsis yog cov qaib qus pom ib pom ob ko na yom. Tus poj no ces yog cov qaib pom peb ntag na yom, cov poj qaib pom peb. Ho cov me nyuam ces kuj yog tus lau ces yeej tseem zoo nkauj tsawv thiab na yom, yeej tseem zoo nkauj thiab tiam sis nws yog qaib dib xwb, yog cov qaib uas nws seej seej koj kov seej seej koj xwb yom. Cov nyuam qaib qus no ces nej yeej tu nyuaj na, yog lub caij ntuj nag ces yeej tu nyuaj heev na cov phooj ywg na. Zoo dua ces nej ib yam li yog nej nyob teb no yom, ces muab tso tom teb no ces nws kuj ciaj thiab, ho yog tias tso tej vaj tej tsev no xwb ces ib yam li kuv hais yog nej tsis muab kaw no ces vim yog nws muaj tej khaub sw qias neeg li ub li no no yom, muaj tej quav qaib quav npua ko ces nws tsis tshua ciaj zoo na. Thiab qhov tseem ceeb no yom, nej tu cov nyuam qaib qus ces ib yam li kuv hais tas hais dua no yom, nej yuav tsum txhob tso cov poj ko koom roj ntsha na yom, cov poj thiab tus lau ko koom roj ntsha nws thiaj li tu tsis tshua nyuaj nyuaj yom. Yog koom roj ntsha lawm no ces cov nyuam qaib qus ces yeej tu nyuaj heev cov phooj ywg na. Ces kuv los thaij me ntsis cov nyuam qaib qus lossis qaib dib no rau sawv daws saib li no xwb yom.